Om Swastiastu semeton sareng sami, selamat berjumpa kembali di Craken Tingkep Channel. Sebelum saya tampilkan video utamanya, terlebih dahulu tiang tampilkan dumun cuplikan-cuplikan video pendukungnya, yaitu perjalanan saya menuju Nusa Penida. Seperti terlihat pada kamera, ya, kami saat ini sudah berada di Kusamba, sedang istirahat sejenak menunggu jam keberangkatan. Oh, rekan-rekan saya tampak milih-milih kaca. Mbok Yan Luling, Nang Edi, juga Mbok Yan Eli, Bu Diah, milih-milih kaca mulu. Konyang makaca selem, pang taén seka santi cara bintang Hollywood. Oke, semeton, sekian dulu video pendukungnya, dan sekarang kita langsung ke video utamanya. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih. Purun titiang ngaturang majeng ring Ida Dané para pangrenga sinareng sami. Wantah mapawiwit sangkaning manah titiangé sané kalintang meled pisan. Nika sané dados jalaran. Maring daging sastra aji. Yaning sané meledang titiang boya wénten lian, wantah ring saparindikan punika daging-daging tatuané, sarin-sarin tatua, daging-daging agamané nika sané meledang titiang. Raris mawit sangkaning indiké sakadi punika, nika sané dados jalaran mawasana purun prasangga déwék titiang nyarengin ngiket daging-daging tatuané. Maha brata. Kawidi. Yan sané pisuguhang titiang ri kalané wengi sakadi mangkin boya wénten lian, wantah ambil titiang mawit saking pustaka suci Mahabratané punika sané aturang titiang. Kapunggalan Nanging ké daging carita Mahabratané punika, tuek titiang, punggel titiang antuk ngaturang, anggén titiang tetembangan Sekar Alit. Diang rene. Wantah ja tuek titiang antuk nyaritayang rikalané Ni Diah Anggreni kamanggehang pinaka duta kaanggén utusan. Ngaturang Guru Daksina. Yan sané dados tetujon Ni Diah Anggreni kamanggehang pinaka duta, gumanti sida raris ngaturang pisuguh, ngaturang sané kasinanggeh Guru Daksinané punika. Maring Ida Maha Resi. Yan buat Guru Daksinané punika wantah ayat katur, majeng ring linggih Ida sang sampun maraga luih. Ida Sang Rumaga Resi. Sané kasub Resi Drona. Ring Astina. Yan buat Ida Sang Maraga Luih, Ida Sang Maraga Resi punika, wih. Déwa Ratu Agung. Sampun kepara kajana loka ring jagaté, malinggih ring Astinapura. Mujar Bambang Eko Lawiya. Inggih, né mangkin uningayang titiang saha lédang, Radén Bangbang Eka Lawiya ngruntuhang pangandika. Diang rene arin beli. Yaning daging tel pangandikan Radén Bangbang Eka Lawiya, utuh. Niki Déwa Diah Anggreni, rabin beli I Déwa. Panglipuran. Boya sangkaning beli ngajum anaké buka I Déwa, tuah pragat I Déwa waluyannya. Panglipuran keneh beliné sida ngamurnayang uyang belasah beliné. Padi pagantungan urip. Sakéwala I Déwa nawang, tuah adi, yan umpamayang ban beli waluya pangantungan jiwa pramanan beliné. Sat sat tirta sanjiwani. Kéto masih tuah I Déwa adi Diah Anggreni, waluyaning kautaman tirta amertané, rikalané nyiratin padéwékan beli maparutis rasayang ban beli. Panguratiné Giri Wadu. Lén tekénang totonan yén imboyang ban beli, sat waluya kaluihan kajegegan rabin Ida Sang Hyang Siwa, ada lantas mapawayangan di ragan I Déwané. Tan wana beli ngantosang. Doté kranané beli sing ja ngajum I Déwa, dadi sing taén wadih, sing taén med anaké buka beli ngelingling I Déwa, sing taén med beli waspadayang I Déwa. Bilih adi us mabersih. Kéto masih adi, rikalané I Déwa suud masiram, ngrangsuk sahananing busana luih, béh. Angob saja beli. Ya. Sinah ngungkul widyadari. Saking Kenderang. Yén amonto té jegég I Déwané, sida lantas kajegegan I Déwa ngasorang sakancan widyadariné. Kén supraba Nilotama, jeg teka kandap tekén kajegegan I Déwané.